Mariano Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro. En la delegación Álvaro Obregón. Mariano Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. De 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Mariano Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Mariano Delgado López, de 18 años, Álvaro Obregón. Mariano Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Mariano Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril. Mariano Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación. En la delegación Álvaro Obregón. Mariano Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. De 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Mariano Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Mariano Delgado López, de 18 años, Álvaro Obregón. Mariano Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Mariano Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril. Mariano Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Mariano Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril
en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la... Sereno Delgado López, de 18 años, en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. De 18 años, se extravió el 22 en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de